Apa? Saudaranya Dingo ini kah? Oh ya. Bawa dia kembali bersamaku. Di sini menjagaku selalu. Ya, Pak. Pelan-pelan, Pak. Pelan-pelan. Taruhannya nyawa langsung itu, Pak. Doaku tak pernah meminta bawaku. Itu mbaknya kalau memang lagi sakit perut ke kamar mandi dulu aja, Pak. Jangan ditahan-tahan kayak gitu, jangan ya. Lama walau hanya sesaat. Iya, nggak apa-apa lah. Ya, yang penting mbaknya senang aja. Nanti aja kembalinya. Komen langsung sama penyanyinya lo itu. Ya, kok ada nyasar di situ? Sangat